Kan hnu zarh ah Dallas Fort Worth ah khan youth camp kan ngei i mah youth camp ah khan mino hna bia ka hal hna i stress level nan stress level kha on scale of 1 to 10 na ka pe u ka ti tikah za 90 nih 8 out of 10 a ka ti. Stressful bak an si. An hmel ka zoh tikah fikfak ṭha ngaingai gifted talented mino hna an si. A si khawhmi pakhat cu mah mino 1.5 generation hna kha nunphung pahnih culture pahnih kar i a tangmi siloah Bunker culture kan timi le rice culture karlak i a tangmi home culture le school culture karlak i stuck an ngah ruang a si hnga maw ti zong ka ruah tawn. Stress he a pehtlaihmi research an tuah tikah vawleicung ah minung hna hi World War II dih bak ah ka stress level kha a sang cem a si. Stress level a sang ngaingai. Tukum March le January thla khan psychological article he a pehtlaih mi article phat ka relnak ah 2019 2020 hi COVID ruangah stress level hi Second World War hnu ah a sang cem a pahnihnak a si kho men tiin zumhnak an ngei. Cun a hlei khun in kan nih Kawlram sin a rami hna COVID he Kawlram lei he politics that lonak he i fonh tikah khan kan stress level kha a sang khun a sang ngai ngai. Cucaah mah stress level nih hin a chuahpi khomi cu zei bantuk dah a si tiah cun depression mah hna hi a si. Tuzing i ka chim bantuk khan chunglei i the language of the soul nih kha ella stress na ngah cang kha na pa tuk cang kha din cang kha ti a kan chim ko nain zeihmanh ah kan rel lo a si ahcun mah nih zeidah chuahpi kho? Depression, lungthin bawmritnak chuahpi kho. Burnout, lungthin thadongnak chuahpi ko. A donghnak cu emotionally unhealthy, lungthin lei ah a dam lomi, lungthin a zawmi mah bantuk kha a chuak. Lungthin lei ah kan zaw, lungthin lei ah kan dam lo tikah piangthar ko bu in thlarau lei ah thazaang a kan derter tawn. Cucaah pei lungthin ṭhawnnak, lungthin damnak kan timi le thlarau ṭhawnnak, thlarau damnak timi hi i then taktak a theih lo. Research pakhat an tuahmi ah 1998 ah an tuahmi ah kan taksa cung i zawtnak vialte hi za ah 80 tluk hi cu stress related problem a si. Up to 80% of health problems are stress related si. 2010 hrawng ah khan USA ah hin motor accident nak ruangah hin a thimi a tam cem ti si. Asinain tu 2018 mah kha 2010 si. 2018 ah research pa an tuah ṭhanmi cu lungthin dam lonak ruangah mino tampi hlan lio ahcun motor accident nak ruang an thi. Tu cu motor accident nak ruang si ti lo i suicide, mah le mah that duhnak, suicide kan thought mah bantuk an ngei. Mah kha number one a si cang e. A si ahcun mah bantuk mah le mah i thah duhnak tiang zawtnak wound a chuahpi khotu cu zeidah a si tiah cun stress, lungthin dam lonak kha a si. Cucaah mino a hruaitu hna hlei khun in 1.5 generation a hruaitu ding hna le a hruai a hruai cuahmi mino hna hruaitu hna thlarau lei le lungthin lei ah kan dam ding hi a biapi ngai ngai. Tuzing i ka chim cang bantuk khan, like I said this morning, it is not possible to be spiritually mature while we are emotionally immature. Thlarau lei ah ka puitling ka puitling kan ti i lungthin lei ah kan puitling lo a si ahcun mah kha thlarau lei puitling dik tak a si kho lo. A hleikhun in nu hna he research an tuahmi ah Medical Daily timi magazine ah a ṭialmi cu women's brains are more sensitive to negative emotion, react differently than men ti si. Nu hna hi negative paoh ah khan an vuk khi a response kha vik kha a ṭha ngai ti si. Keimah chimmi si lo. Cu ruangah nu hna hi emotionally emotional wound healing in women is slower than men. Mah kha magazine chungah an chimmi cu a si. Amah ko lai ti ka zumhnak pakhat cu voikhat ah nu pakhat nih khawngsi ka tuah i siapa ka fapa i a nu cungah ka lung a fak tuk a ti. Si maw ti? Zeitindah an ti hna ti? Fa ka pawi lio anmah sinah mo bantuk ka um lio ah ka inn lawm cungah cu ka lung a fak tuk ka lung a fak tuk ti. Si maw ti? Cun na fa te ti ka fa i cu tu high school a dih diam cang ti kum hra dih cang asa a lungfahnak a tlau hrih lo. Monu a si lio i a inn lo cung i a lungfahnak vialte kha kum 15 kum 20 chung a chia a tlau lo. A fapa man high school a dih cang. Sinain a fapa a pawi lio i a lungfahnak kha a tlau hrih lo. Cucaah vawlei cungah siseh Bible chungah kan zoh tikah nu nakin eh, pa nakin nu hi lungthin lei ah a sawmi kha a tam deuh kha kan hmu. A ruang cu Pathian nih hin minung kan ser tikah hin nu hna hi physically taksa lei le lungthin lei ah a tha an der deuh ti si. Asinain thluak lei ah cun an tha der hlei lo. IQ ah cun sang deuh. Sinain pa hi EQ ah khin a sang deuh ti si. Women are emotionally, physically weaker than men, but not cognitively. Cucaah Bible kan zoh tikah lungthin a dam lomi nu tampi a um i mah chungah tu zan ah pakhat a simi lungpiang khan na bu in Jesuh hngalh na bu in lungthin a dam lomi Martha tuanbia he hmunkhat ah thazaang lak ṭi ka duh. Emotional zawtnak, lungthin zawtnak, depression kan ngah tikah ti kan kal tawnmi lam hi pahnih a um ti si. Cheukhat cu ti running away from God. Asinain lam pakhat cu running toward God. Mah pahnih lawng. Cucaah mah bantuk depression kan ngah tikah Pathian sinin kan zam lo ding a biapi ngaingai. Martha tuanbia chikkhat te kan zoh hna lai i Luka dalhra caan 30 le a me 38 in 42 kha a si lai. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawng lioah khan khua pakhat an phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha a simi nih a inn ah an rak luhter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa ṭhahram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai. Cang 40 Martha cu a rian a tam caah khan a ing a puang i Bawipa ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka khiah hi na zei a poi lo maw? Va bawm tiah hun chimh tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i a leh i Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si. Mary nih a hman a, a, a hmanmi thil cu a hmaanmi thil cu a thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo tiah a ti. Mah tuanbia nih hin zumtu nih Pathian he kan pehtlaihnak nun pahnih a kan hmuhsak. Mah cu Martha i Simon le Mary nun kha a si. Martha cu Jesuh a riantu a si nain a nunnak ah Jesuh kha pakhatnak chiah loin number one ni za Jesuh a baumi a si. Martha is actively serving Jesus, but she is missing Jesus. Asinain Mary cun Jesuh pawngah a ṭhu i ka hram ah a ṭhu i a cawnpiakmi kha a ngai. Cu tikah Martha kha Jesuh nih a zoh tikah cun Jesuh nih Martha nih Jesuh sinah khan zeitindah a ti? Bawipa, Bawipa cungah a zai cang. A lungthin a dang ti lo, a ba tuk cang caah Bawipa cungah a zai. Hitin a ti, keimah lawng rianṭuan a ka ke na zei a poi lo maw? You don't care about me. Mah bantuk biahalnak, mah le mah i zaangfahnak biahalnak, mah bantuk biahalnak hi lungthin a dam lomi chung a chuakmi biahalnak a si. Ahohmanh a ka care lo, ahohmanh a ka dawt lo. You don't care about me. Ahohmanh nih Martha, ahohmanh nih nangmah ka kan care lo, ahohmanh na ti lo, sa amah le mah, ahohmanh nih ka care lo. Mah bantuk hi unhealthy, emotionally unhealthy question a si. Mah question hi you don't care about me mah question a hal hmasa cemtu hi Jesuh sinah hal hmasa cemtu hi Martha a si. Jesuh a ngamhmi a si. Asinain a busy nak ruangah something wrong. Stress le burnout le envy, self pity lungthin chungin a chuakmi biahal hna a si tawn. Cucaah Martha i lungretheihnak vialte kha khoika dah a ot? Martha worry, discouragement, stress vialte a otnak cu it start in the kitchen. Coka in a otmi a si. Jesuh nih coka i rian a ṭuan cuahmah mi Martha, amah serving a tuah cuahmah mi Martha kha a zoh tikah cun a zaang a fak ngai. Oh, Martha, hi a ba tuk cang khi. Martha i a ba tuk cang. Martha i a herhmi ka hna. She is already tired. She, Jesus knows exactly what she needs. Oh, Martha nih herhmi. Number one, rest. I dinnak. Martha a ba tuk cang i dinnak. Din ding, oh, Martha a herhmi cu number one, rest. Cucaah Jesuh nih Matthai dal khat caang 28 dal 11 caang 28 nak ah rethei le lungthin a thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pen hna lai. Jesuh in mah tiah kan ti tikah kan dihlak in rest kan herh timi kha a kan chim duhmi a si. Rest. Mah ti hi khoika in dah rat? Khoika in dah rat nan zum? Nizan ah motor kan lawi, motor kan kan rat kan kan rak ra lei ah motor chungah kha kan kan hawile hna kha sama pakhat nih bia hal i Lei le vawlei eh vawlei le van karlak ah zeidah a um ti a si. Oh, man chim ko la che kan che khi an ti che kan che bla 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 an ti. Ani dah nan thei maw? Vawlei le van karlak ah a ummi cu ni sama chim na cun le a um ti si. Le um cu vawlei le van cu mu. Le um cu. Cu mah ti hi a ratnak cu vawlei chungin a rami a si. Cucaah vawlei chungin a rami a si caah perfect lo. Din khawh cu a si nain vawlei cung i chuakmi a si caah a thurhnawmmi te a chungah um. Asinain mah kha din khawhnak ding caah dai te kan chiah tikah a thurhnawm vialte kha a tanglei ah a tah lai i mah ti kha i din khawh a si. Filter a si. Din kan timi hi. Asinain mah te kan cawlcang peng, rest te um lo cawlcang peng, a thurhnawmmi a um. Oh, man. hmanh nih kan ding ngam ti lo. Din khawh a si ti lo. Ti a ṭha lo ruangah a si lo. Cu caan tam tuk rest a herhmi cu a si. Sabbath rest. A donghnak ah ti cungah a thurhnawm cheukhat ahcun ti ha tuk caah zei poi lo in an in cang. Asinain zeidah a An zaw cang. A ruang cu ti a thiang lo. Contaminate a si. Kan lungthin dam ti lo. Kan cawcang i kan pa tu kan lungthin dam ti lo tikah kan hmurka a chuakmi bia kha dam kho ti lo. Mah bia nih pei kanmah kan zultu kan member hna lungthin kha a zawter tawn. USA ah pastor ka ṭuan ka tiah Lai mission ka ba I was completely exhausted. A ruang cu zeidah tiah cun service keimah nih cun ka member nai lungtling ding in le anmah nih pastor a ṭha timi hminchak an duh caah he le che service vialte Vekha ka hawipa ra phan ka te si. Sia zei rian dah na ṭuan ka ti. Sia US ah cun taxi driver ka ṭuan ko lo mai ti. Ai ya mi man ni cin te rak phan ne license man na ngah tung na ngah hit tung la zeitin dah taxi driver eh sorry license du du pe na si cu zeitin dah Ka si lo, appointment zut peng ka si. Appointment zut peng. Keimah zong cu mah bantuk ka tuah ve ka khan. Because I try to be a good pastor at the standing of my people. Anmah rian kha keimah thik ta ten pastor a fermi pastor ṭha siseh ti kha ka duh caah Jesuh i ke hram ah ṭhut caan zong ngei lo bak in kha Siamo ka chuah ni taktak kha cu ka philh lo nain ka chuah ni khat cu ka cian ni kha inn ah ka philh ka pu lo ti ca. Okay, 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 ka philh, ka philh, ka philh, ka chim lai. Okay. Number two question di. Your name, min, your name. Which one? Zei ka ka vai mi ka si tang Which one? Ka ko Mah Khrihfabu ahcun deacon pa he ke case worker pa nih phone an chawnh i airport ah khualram in va ton ding na nge na naupa phan ho si min tu ce Kham Tin Pau ti si Kham Tin Pau amah nih Laimi khi Lai holh man mi si Hakha sin ra mi si a naupa le Kham Tin Pau cu Tedim mi lo ka cho mah ma tuk ma ma dei la Tedim mi se ka nau si lo ti khin phone ka chon cha na nau si ko nang ma ke ka u ti ko ti ah sia ka si ko lai mi sia Tedim ko poi lo lai mi khin kan don ko lai cu kan ti ama he airport ka kal i a nau pa ka si a cu min ka si a cu min ka Kham Tin Pau si cu a u pa ning hal lo Ha a koi na kong ka chim tha la cu tikah vai thu la ko question number 3. The phone number. The phone number. Siapa kan sa phone kan chim dama mo ke mira kan thei lo. Nangmah phone kan pe ko. Eh, phone. Okay, apa na name of your husband. Mak sa nangmah tiar ko. Cu ba le cu apartment ah kan mun khan um si kho. Apartment cu security tha to kan phat ka hong si ta. Ah kan innka hi kan khar theng lo to kan sen theng lo. Mah te kan ko. Voi khat cu zingka pak ka kham ka kha chua rak lo ni ke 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 chabang thau tak ba. At least you knock at the door. Knocking bak lai thau tak ma ni sa. Kan pi am ka isa sa di ba ja. Sa kan chang ka se. Cutikah khan ka ba tuk ka fail. Ka fail tuk. Ka fail tikah khan ti dah law te ci ruangah dah ka fail because I was emotionally exhausted ka si. Emotionally exhausted ka si tikah khan ka thawng cu chimmi kha a herh ti kho ti lo. Ka member hna nih kha Sunday morning i ka thawng cu chimmi ka ti kha an ding kho ti lo. My water became contaminated. A ding kho ti lo. Yes! Ka ti ka dai ka ka rest e mah ka rest chung vial I rest at the feet of Jesus. Mah ka rest chung ka rest chung vial ah khan as while I was resting I equip myself emotionally with the word of God. Mah te keimah le keimah equip ka tuah emotionally, spiritually with the word of God ka tuah i 2015 ah mah hna i tam deuh mi member tam deuh mi Khrihfabu ah ka ṭuan kho ṭhan. A ruang cu rest. Ninnya kan zoh tikah in tire inside. Hitin a leng lei zoh tikah cun oh dawh a lo ngai dawh ngai ngai. Give it challenge it looks like dawh smiling face. So somehow you tire inside. Yes. Tire inside. Jesuh dang cu Tuzing ka chim bantuk ah zaza Pathian a si i zaza minung a si caah emotionally tired caan tampi um. Voikhat cu Jesuh cu a tired ngai ngai ba ngai ngai tha ba ngai ngai cu John dal li caan khatnak kan hmu. Cucu zei ruangah dah a tha ba tiah ahcun Jesuh Johan nakin Jesuh in baptisma tam deuh an pek hna ti kha Farasi hna nih an hngalh tikah Jesuh Jesus, Jesuh kha he was tired of wrong information. Tu lai holh kawl ahcun fake news ruangah a si. A dik lomi si, a hmaan lomi si. Jesuh nih khan John the Baptist nakin tam deuh tipil a pe lo. Amah zumtu hna nih pei a pe ca. Cang Pharisee hna cun a Jesuh nih a pe ti an ruah. Mah bantuk thawngpang ṭhalo thinhai hmang hna rik ruangah khan Jesuh kha a pa ngaingai. Johan dalina. He was emotionally tired, exhausted. Mah ti lawng si lo Jesuh kha physically tired si mah cu cang linak ah mah ti na ti. Jesuh cu a khuar tawnnak in a ba ngaingai cang caah tikhur hram ah a ṭhu. Zei ruangah dah a khuar tawnnak in a ba? A khualtlawn nih kan zoh tikah khan Jesuh kha Jerusalem in kha a kir ṭhan tikah Samaria kha i hrial peng a si. Samaria kha hrial a duh caah he has to walk extra 3 miles. Ke bakin kha nai peng men thum peng kha kal hau. Hi ruangah dah a si? Samaria hrial a duh caah a si. He wanted to avoid Samaria. Avoid mi na ngei maw nan mah pa cu ka duh bak mah pa ka duh ka duh lo ruangah ka pum duh lo khen ve ka duh lo. Nangmah tu you will be tired. Nangmah tu na tha ba lai. Annih tu tha ba lai lo. Nangmah tu tha ba lai. Mung ka huam lo. Nang cu mi pakhat na mu huam na bak bakin na cang ka huam huam annih tu zei hmanh an rel lo. Ka huam bak. Ani tlang le ka ahi ka mit kem ka mit kem te ma ka ba cu cha ka mit kem ka mit kem ha ba Jesuh ba. Cucaah Jesuh a pa caah tikhur ah a rak ṭhu i number one Bible zeidah in dah ti? Amah nih Jesuh nih amah kha I have to go. Ka kal a hau ding. Who told him to go? No one told him to go. Ka kal a hau ding. A ruang cu a pa ngaingaimi lungthin le a pa ngaingaimi Samaria nu nih a pawng ah a kehram ah a din khawhnak ding caah a si. Cutikah Samaria nu zong cu a pa taktak ve. An khuami hna nih bully mi an si. Shame ningzahnak. Maybe trauma zong a ngei men lai ka zum mah nu hi. Samaria nu manipulated by our own people. Nih a sakmi mah nu damnak ding caah a si. Cucaah a pa mi le a pa mi an i tong cang i mah ah khan Jesuh nih Samaria nu nih a pawngah a ṭhu i a rest khawhnak ding caah Jesuh ti pawngah a ṭhu. Nina, some of you look great outwardly, but tired on inside. Don't go to the, do not sit at the wrong table. Jesus, at the feet of Jesus. Rest nak ding hmun a ṭha cun Jesus. Cucaah pei tunai ka chimmi kha depression lungthin bawm hna nih lam pahnih an thim lam pakhat cu try to run away from God and run toward God. khan kan tuah dingmi release, release express stress depression damnak ding a ṭha cem cu express your feelings, accept it and express it, chim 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 hi a chiah peng lo ding. Release ca kan chimnak hmun aho sinah kan chim ti hi a biapi ngaingai. Cucaah Jesuh nih kha lungretheihnak le ingpuannak 41nak ah Bawipa nih cun a lei Martha, Martha, thil tam tuk kong ah na lungre a thei i na ing a puang. Thil tam tuk kong ah na lung a re thei cang nangmah le mah na i hngal lo. Na emotional intelligence nih na language of soul nih an chim ko nain na hngalh lo Martha. Na ing a puang cang kha. Na pa cu kan ti ka lo mai. Tu cu pa lawng kha si ti lo i na ing a puang cang. Holh lo ding holh na holh cang. Chim lo ding na chim cang. Na thin a bang tuk. Na lung a rethei tuk. Na lungthin bawm a rit tuk. Mah ti hi a rit bak lomi si. A rit lo, zei ka poi lo, a zaang te mi si. Asinain mah hi minute panga bak te ka ke ka cawi si ahcun a rit deuh hrimhrim lai. Nai pakhat chung ka kut chungah ka chiah a si ahcun a rit tak cang lai. Zan khat chung ka tlaihsa cu zeitluk dah a rit lai. Ka kut a fak cang lai. Zan hnih ka chia cu ka hngilh kho lai lo, ka hngilh kho ti lai lo. Rawl ka ei kho ti lai lo. Ka rawl a thaw zongah mah ti kong lawng ka chim cang lai. Ka ti a rit tuk, ka thi a rit tuk, ka bal a fak tuk cang, ka kut a fak tuk cang. Zarhkhat ka chiah a si ahcun 911 call hau cang. Emergency. It's not about the cup. It's not about how much water in the cup. It's about how long you carry in your hand. Cudah release! Mah ka kan release hau. Let it go. The longer you keep in your heart, the more you suffer. Cucaah si kan thupa kan release bia hau release release release. Voikhat ah tanriat ka si ah kan umnak kuan khuadang ah siangkai ding ka Kan chan lio cu tang tangriat kha cozah nih chiatmi si caah khuadang ah kal a hau. Mah ni ah khan ka nu nih chuncaw lunch box ṭha te ka thawh piak. Mah lunch box chungah khan arti kan kio pi arti kio timi cu kan ngakchiat lio ahcun nutu caan ah ei khawh si lo. Camibuai exams day lawng ah arti kio khawh si. Kan nu nih ka piang ti piang te ca zo ma maw ca zo ma maw camibuai ni le arti ka lo kio sak ding. Arti kio cu kum ka lawh. Cu ka ngak lo tuk okay. Camibuai test test. Ani khat nak a phia khan ka nu nih cu arti tha ka kio sak. Nan chipok te in kha sianginn cu ka kal. Pathian dawtnak ah tan rian te hrawng hi hi pakhatnak pahnihnak hi ka la kan sianginn ah hin. Asinain ka hawile pahnih nih hin kha a kan hah chuh. Kan hah chuah i an i sa huam lo, ca ca zoh an huam lo. Cun cu tikah khan camipuai ah kan ṭhu a ti khat kan phi ka pawng ah ṭhumi a si. Camipuai hour khat 2 hours hrawng si. Tha tein ca ka phi ka phi a dihlak nai pahnih chung bak ka ṭhu. Annih cu tray pi ṭhu an huam lo. Mit hlei nga mit mit 20 minute hrawng an ṭhu i mah ti khan an chuak. An chuak i ka lunch box cu an zoh. Ka lunch box an zoh i zeidah an tuah tiah cun te sen mah bantuk kha an la i ka ti cungah cun chiah. An chin ca mawi te an tial. Na nu nih arti kio ah ci thlak a phit caah ci kan thlak piak hna. Hi cu ka thei lo mah khan chiah. Cabuai te cun ka rawl ta ti ka arti kio arti kio arti kio ti ka si cang. Ka ti mat pe ka ta bit ne ma ti kum arti kio. Lunch box. Ma zong cu saupi tha ka cam hallelujah amen ka ti ka ka zo i. Ka bia. Ka zo i a catial mi ka ka lung a fak tuk mah tikah rawl ei ka hum ti lo inn ah ka lawi ka lawi i tomorrow is no more exam ka ti ca ka phit ti lai lo ka ti ka lung a fak zan kha dei ka dat mah pahnih cu a ka bully tu cu ka lung a fak ka kai suk kho tuk lo zam mah ka ruat chut ruat cun deilei pahnih tiang khua ka ruah ka ruah i pakhat ka fim okay Camibuai ka phi lo a si ahcun anmah nih ka tei ka sung lai. Cucaah ka phi lai. Ka phi ko lai e asinain ka phi lai e tan ka tong lai. Tan ka kai lai. Tan hra he kum hlei sei hrawng ah ka um lai e ka dih ka bu lawng ka phi lai. Bu lawng ka phi lai i puai khat ka ngah colh lai e pistol ka ngah lai e pistol ka ngah san paka hin ka le ah ka lawi lai i san ka kah lai ti kah lai ti mah he cun ca ka zuam ngai ngai sa unhealthy emotion ca ka zuam ca ka zuam zong ka pistol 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 ti ka sa mah ti ka ka lung chuah mah lo a vei ni na ka tuah chan tan ko ka kai chan mah ti pakhat cun holh ka huam ti lo Siangkai zong ah in hawi le hmai ah khin mithmai ṭha ko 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 kho ti lo. Ka lungthin ah pakhat lawng um cumi cu pistol lawng. Na dam maw ti cang pistol. Rawl i cang maw ti pistol. Mah ti khan ka u. Kei hi taktak cu ka innbawn hi extrovert ka si. Asinain anmah ruangah innsung fale ka cang cang. Ka holh huam ti lo. Ka pa te khan ko. Midang nih, what happened? Nothing. I'm okay, nothing. Ca ka lungthin cu pistol, pistol. Dan ko ka kai chan ve kha ka pa nih thawngṭha chim. Ka pa nih ka Saturday zan kha thawngṭha chim. Saturday zan cu khat khat anmah lei ah cun pumh dih pa khan nungak inn ah paleng si. Cucu annih khan tlangval zan nungak inn i leng kha an duh. Ka pa thawng ka chim kha a rei deuh ti a hmai a ṭhu. Cucu ka pa cu an thinhung mah ka thih thinhung. Mah thinhung mi cu biakinn chung an luh i keimah pakhat ka kut in an tlaih. Chuk ka zut ko. Ka zut cu ka zut ko. Ka zut i khuapawn ah kan kal a kalpi. A kalpi mah mi pakhat cun fung pakhat ka tuk hika i hika tuk mi cu to hi. Na pa thawng na chim ve tuk. Kan nungak he nak in caan vialte a di. Na pa thawng na chim tuk. A fak tuk ko na ka tak khom lo. Fak ka tak khom lo. Mah di nu ah khan non che chua kha ka nem they push me in the mud. Mah te kha bu ka di hrih lo. Cun pum a di cang ti kha ka theih. Ka lawi hau lai hra tlung cang ti. Ka ti ti bak hin inn ah kan duh sa ti ka lawi. Inn ka phak bang ka khin kiu kiu ka nu nih inn ka ong i bihal um bak lo. Hiah puk hlan ah puk din hlan ah a leng ah chuk ka bang phen ka tuk chan. Cun ka ke kha a zoh i cawncek kha ka hmu. Cawncek. Nawn ceh kha mu. Eh he nawn ceh na ka len te na ceh. A fak chin chin a fak chin chin. Mah zong ka tap khom lo. Ka tuk ko tuk ko. A fak tuk caah ka nu nih fung nih a ka tuk mi taksa fak ngai ka hngal lo. Mah te khan tan ka kai. Tan hra ka kai. First year pei ka ong cang. Asinain biakna problem cu tanhra ka dih pa camping ka kal zo. Camping ah kha dawtnak forgiveness ngaihdamnak ka chim cia ka pem cu teh. Bulong kana hau ti lo. Pistol tok. Asinain I carry too long. 3 years. Kum thum chung. Kum thum chung. Ka tuar kum thum chung ka hit kho lo. A taktak cun ti tlawm te a si ko na cu. Mah arti kio than than cu arti cu kio than khawh a si ko. Arti hi vawlei vialte hong khawh a si ko, ei than khawh a si ko. Asinain mah arti kio hna mi problem cu I carry too long. I carry too long. Cucaah na lungthin cungah rei tuk na carry a si ahcun a zawh deuh lai. I'll tell you what, the more you forgive, the happier you will be. Amen. Cucaah release. Release nak ti kha Jesuh ka khama siseh. Amen. Release. Cucaah depression na tikah Jesuh sinah Pathian sinah tli lo in hmun dang dang a tli pakhat a um prophet. Cucu Elijah a si. Elijah cu ani cu hmun dang ah a tli. First King dal 19 cang in kan rel tikah sihmanhsehlaw amah cu hramlak ah nikhat lam kal in a kal i a hnipuan a a a a hmunphiah thingkung tangah a ra i a ṭhu. Cun a thihnak hnga a hal i a za cang atu cu maw Bawipa ka nunnak kha la ko. Zeitindah ka pupa hna nakin ka ṭha hlei ṭung lo tiah a ti kha. Depression. Anih cu Pathian Pathian lei ah a zam lo. Thingkung tangah a zam. Cu tikah depression symptom vialte kha tuchan ah lungthin le siawan hna nih an chimmi depression zawtnak i a symptom zawtnak le khana vialte kha Elijah nunnak hmuh khawh dih a si. Number one zeidah a si Elijah? Mah lawng um duhnak withdraw from people. Hawi le kom sin a kom huam ti lo. A thin upa kha a kal tak e ti hram lakah a tli a zaam. Mah le hawikom nakin computer game chung i Fortnite he i kom kha nuam a ti deuh cang. Khan chungah um peng hawikom kom huam ti lo. Withdraw from people. Elijah. A pahnihnak suicidal thought a ngei. Mah le mah that duhnak lungthin a ngei. Thi ka duh deuh ee Bawipa. Ka nunnak la cang thih duhnak. Cun a pathumnak zeidah a si ti vancungmi a ra i rawl ei ding a pe. A ei ko nain ei ding ah hngilh ṭhan, ei ṭhan, hngilh ṭhan, hngilh peng laziness. Tha thu, tha thu. Cun a donghnak ah vision tumtahmi a ngei ti lo. Loss of purpose. Zei ka tuah lai, bak ka tuah lai, ban si so, ban kan ti ca zei man tuah huam ti lo. Thazaang daw, thazaang ti cik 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 emotional thazaang. Mah le midang amah le midang kha tahchunhnak comparison kha um cang. Ha khi cu ka ṭha lo deuh. Ka pu le pa be ṭha deuh cu Bawipa, amah le pe ka ṭha hlei lo. Comparison hi a ṭha bak lomi a si. Nangmah le midang kha compare na tuah peng a si ahcun mah comparison nih kha na lunglawmhnak aan fir pek hna. Comparison can steal away your happiness. Cucaah Pathian nih na chungah pekmi challenge nangmah kut chung i a chiahmi pangpar kha lawmh te i cohlang i ṭhanter ding kha a si. Mi kut chung i pangpar, mi kut chung Bawipa thluachuah kha zoh i complain peng ding si lo. Depression, stress ngahtu hna i an ti tawnmi cu a si. Cucaah Eli, Elijah, Bawipa hey Elijah ngah lo. Ka thimmi hna na si, Israel mi ma hruaitu ding na si. Cucaah tho na ei hau, rawl na ei hau ti. Tho na ei hau. Na khual tlawnnak ding lam na cet sual lai lo. A ruang cu khual tlawnnak saupi na nei rih. Nangmah caah kai tinhmi kai dih hrih lo. Na mission na dih hrih lo. Tho ei. I have not finished with you. Tho ei. Ṭap ti hlah. Cucaah mino hna, tho ei thingkung tangah ṭhu in ṭap peng ti hlah. You have brighter futures. Pathian nih nangmah ca tinhmi tampi an ngei. A second generation vialte hi a ṭhithuai khotu ding cu nanmah 1.5 ah hi nan si. Nan qualify bak. Bilingual nan si. Bicultural nan si. Mah hna hi first generation hna nih an ti kho lomi an si. Annih cu zei ruangah dah ti si ahcun annih cu Bilingual ti kho ti lo. Holh pakhat. Pekah bia hna nih holh pathum a thiammi cu trilingual an ti. Holh pahnih a thiammi cu. cu bilingual a ti. Holh pakhat lawng a thiammi cu American si ti. American le holh pakhat lawng a thiam cu. Nan nih kha American nan si lo. Nan nih kha cu Burmese American nan si.